Na, tuaj pom me nyuam Hmoob caij tsheb ua si. Ub, ya ceev tag tag. Cov no caij tsheb no, qhov no caij mus no puag nrad, mus puag nrad. Ub, koj ntxhais puag tid. Tag li. Lub no ya los na. Ub, mus puag nrad no lawm. No cov me nyuam no lawv caij tsheb na. Nyob puag pem toj siab ces txom txom nyem ces caij tej tsheb no xwb na. Tsheb nav los. Nyob pem toj siab no, cov no yog cov tsheb, tab tom los caij pem los, nyob no pem caij kiag pem los no. Nyob rau peb ces nyob rau ntuj qub qab lub neej txom txom nyem li, caij tej tsheb no xwb na. Tab caij tuaj, tsaus tsaus ntuj li. Tsis zoo saib them los saib na, tsaus tsaus ntuj li. Nyob rau qhov no ces tam sim tshav ntuj tsis ci tuaj ces tsaus tsaus ntuj li. Tuaj na, lub no tuaj, ya ceev kawg. Tej tus no me aiv caij kawg, ntsia caij nrad. Nram no, nram no caij coob kawg li na. Ya ceev tag. Deb kawg li na, muaj ntsis tsaus tsaus ntuj thiab. Cov phooj ywg sawv daws lam saib na, muaj ntsis tshee tshee thiab lawv caij tsheb ya ceev dhau lawm, ua rau kuv thaij tsis tshua tau li thiab no. Tuaj thiab na, ya ceev kawg li na, tuaj lom zem txog tawm na. Cov no ya ceev kawg thiab, ib tug no ub yuv ya kev pawg tuaj ntawd na. Caij zoo tag tag li. Ob pem tuaj ya ceev kawg thiab na, ob tug no mas keej, keej tag tag li ob tug no. Kiag puag nram no na, kuv xwm ua kuv thaij tsis tau kiag li na. Ya ceev tag tag li. Caij kiag koj tuaj ha, koj tuaj, tuaj koj. Ub, ya ceev kawg thiab na, tuaj kiag lauj. Tej tsheb no tuaj pom teb chaws no, leej twg tuaj pom txog peb teb chaws tuaj pom cov caij caij me nyuam zos caij caij cov tsheb no si mas no, ya kev tsheb los lub maum taus los lawm. Muaj ib lub tsheb maum taus los, txav kev tsheb los, ib lub tsheb maum pem los, ib lub cav los. Muab xis los, muab xis los. Thaib kwj deg twg los? Xob niam. Mus nram zos. Tas, sib ntsib dua. Coj nej mus saib me nyuam nyob rau teb chaws no. Ntxhais, koj lub cas na? Los, pes cas thiab? Los qhov koj thiab. Piav koj yog. Tuaj thiab, caij tsheb ya ceev kawg na. Ib tug no keej tas, tus tuaj kiag. Ob lub no mas ya ceev tshaj, ob lub no ya ceev kiag. Me tub, cas koj ntog. Txog no lawv teb chaws no yug npem coob kawg thiab. Npem khaub hlaub no tsis muaj dab tsi noj li, noj ib co nroj hmab liab no xwb. Teb chaws no txom nyem tiag tiag, nyob rau ntuj qub qab no. Npem mas noj nroj na, noj nroj hmab liab no xwb os. Tej no na, coob kawg thiab. Thiab tiam sis mas noj nroj no xwb lauj, tsis muaj tsi rau noj li. Muaj ib co tseem los txog tom no thiab. Tus no mas noj nroj xwb. Ib co npem dawb thiab zoo nkauj kawg nkaus li, noj nroj xwb na, tsis muaj tsi noj li os. Tus no mas noj tsob nroj no xwb.